Ketemu lagi ya bersama aku Novi Setiani. Nah, di video kali ini aku mau berbagi resep obat mujarab ampuh banget ya teman-teman, yaitu obat batuk tradisional ya. Udah gitu ini juga bahannya bahan-bahan alami, nggak pakai alkohol ya. Terus ini juga ngobatin tenggorokan kering ya, tenggorokan gatel-gatel gitu, batuk-batuk. Pokoknya tenggorokan sakit deh. Cara-caranya gampang aja ya, cuman kita butuhin asam jawa nih segini. Ukurannya usahain itu 2 sendok makan ya teman-teman. Kemudian kita langsung taruh di panci. Udah gitu sama gula merah sedikit, sama air putih ya teman-teman. Air putih 2 gelas ukurannya. Kemudian kita langsung aja didihin teman-teman. Kita tunggu sampai mendidih ya. Kita biar mendidih dulu teman-teman. Nah teman-teman, usahain semuanya itu sampai benar-benar hancur ya, gula merah sama asamnya. Nah teman-teman, ini dia air asamnya, air asam jawanya udah jadi ya, udah mateng dan udah mendidih juga. Udah gitu kita tutup apinya. Nah, sebelum diminum disaring dulu ya teman-teman. Dan aku taruh di gelas kecil nih teman-teman. Nah teman-teman, ini dia air asam jawanya udah jadi. Dan minumnya ini waktu pas anget ya teman-teman, pas lagi anget gitu. Air asam jawa ini ngobatin tenggorokan kering, tenggorokan gatel-gatel, dan buat teman-teman yang suka batuk kalau nggak ada suaranya ya, minum ini aja nih, aku saranin ya teman-teman. Oke teman-teman, selamat mencoba resep aku. Air asam jawa campur gula merah, pengobat batuk. Jangan lupa di like, comment, and share ya teman-teman. Terima kasih.